तारिब्रा पोइरैतोन हौगलो नंगना नंगी लैपाक मियामगिदमक होटनरिबा अमदि पांथोकलिबा थबक थौरमसिंग असि उबदा आई पेल नहाकना तौखिबा अफब थबकसिंग अदुगी मना ओइना अइना ngasi नंगोंदा अइगी ममल यामलबा मनी मुक्ताना निंगथीना लैतेंगलबा लिखफांग असे नंगोंदा खुसिन्नरगे शे लौशिल्लु अदुबु निंगथौ अई लिक असिगी मरमदा वा खरा हायरमगे लिक असे निंगथीना सेक्सिना थमु करिगुंबा लिक असिना तत्खिबा थोकलबदी मसिबु समजिन्नबा लेंगलिबा मिसक अदो खुदक्ता सोइदना सिगनी मरम मसिना लिक असे कैदौनुंगदा तत्हनगनु सेक्सिना थमु इस मनी मुक्तानि योमलबा लिक असे उन्थोकनसु निंगथीजख्रेदा मसिदी अइगी लैमरेम्बिदा ओइना खुसिन्नरगे लैमरेम्बी तू मसिगी लिक असे येंगु हाइमा लिक असिदी ओंथोकनसु निंगथीजख्रेदा मसिगी मसेक मंगाल सिदी लाइरेंबा लाइरेंबिगी मंगालगुम निंगथीजरे हाइवानी लैमरेम्बी लिक असे इचम चंबा लिक नत्ती लाइगी मगुन चेनबा लिकनी लाइनिंग थौ इपा इबुंगो मसामकना मनाय ओइरिबा अइना मियामगी होटनजरिबा सिंग असिदा पेनबीरदुना माना एंगोंदा पीबीरंबा लिकनी नंग मसी निंगथीना यामना सेक्सिनना थमु मतम चुप्पदा नसागा सागोनरगा थमु लिक असे तत्हनबा याबा लिक नत्तेको इनिंगथौ मदुगिदी वाबिरुरनु लिक असे ngasi haiba numit asidagi aigi ngaksamda lengdana siragadabani oh aigi lik asidi tatledana is kamdongni sidi लैमरेम्बी करी तौरबगे इस लिक सिदी तत्लगा लैमाइदा लोइना चैखाइरगा लैरेदना अचानबी लिक असे इचम चंबा लिक नत्ते इनिंग थौना यामना चेक्सिन्ना लूना थमजबा लिकनी लिक असे तत्ले ताबदा इनिंग थौदी मई हौबा मखै साउरनी इस आइदी कमदौनी लैमरेम्बी लिक असि सनासु बहैबा मी अमदा पुरगा निंगथीना सेमलसे लैमरेम्बी करी तौरे ngakpigani iningthau na ingonda sinabirappa mani muktagi lik ase aigi khuttagi nanthaduna tabada tatkre aibu mukta ngakpiyo iningthau ha kari haiba ipa ibungona pibiramba lik atu tatli haiba laimarembi nangsu section mandeda saubiranu iningthau khuthaiba konsang amada pubiraga lik asibo mukta semnaba tawbiyo laimarembi madu oi thokpa yaba wanati lik asibu samluba misak ado khudakta sigani masidi soifadraba laigi wayeni lik asina maram moiraga mara leijadraba kanagumba magi thawaiga mantiknaba ai pamdi adu ada khangde aide aigi lik asibu hanagumna siba pami lik ase semnaba tawbiyo onthokpagi matau haibaduni aibo karamna lik ashi samhangadoribano phare aigi mantri ga tanaragi
Mantri, nupi haiba kanglupse, karigumba matamda wakhal khantaba ngamdaba matang hek yawi. Aigi lik ase isam chamba lik natti. Lik asibu samluba misak ado khudakta sigani haiba sidi soi phadraba laiwani. Masi pumnamakse khangna lik asi samdaba yaroi haina laimarembina hairido. Haujik aina tawgadabasi karino. Aingonda amukta takpiyo. Ining thau Laipak pungjau thinna lik asibu sambang ngamba mida mana chawna pigani haina lauthokpiyo. Mana aduga loinana lik asi samluba matamda tagadaba khudong thiba adugi matangdasu khanghanbiyo. Khudong thiba adu khangna masana sirabasu yare haiduna lik asibu samba thoraklabadi madu ining thaugi maral natti. Maram asina lik asibu sambada pigadawriba mana mathum aduga loinana tagadaba khudong thiba asisu leipak miyam khangna lauthokpiyo. Madumak ay tawrage. Asum tawduna ningthau poireitona leibak pungjau thinduna lik adubu samba ngamba mida sanagi senyek bora ama pigani haina lauthoklammi. Pau adu tabada lik amakhak sambagidamak aduk yamba mana adu pige hairabadi ai sambige haidana maikai kayadagi sana konsang suba mioi kaya chongthoraklammi. Adubu lik adu hek samba loibaga samliba misaktu sigani haiba wadu tabada kanasu lik adubu samge haina thorakhidre. Adubu lairabana pattatlabi machanupa amaga nupi amaga makoi ahum khaktamak laibi ahan oirabi nupi amakhakti lik adu samlaga mana mathum adubu laurage haina chap yungna leplammi. Ining thau nupi asi lik atu samge haiduna lakpani. Imai bema nahakna aigi mamal yamlaba lik asibu sambige haina thoklakliba se ai yamna nungairi. Adubo lik asi samlaba matungda nangonda tagadawriba awaba adudi nang khanglaba natra. Aihak khangjari ningthau. Phare nang nasanabu yarabadi aigidi karisho hainingai leitre. Taribra mantri aigi mamal yamlaba lik adu nupi asida sinakro. Aduga ahanbagi oina awamal kharasu khatkho. Karino imana tawrisibo ningthaugi likse samba midu shamba hek loiraga khutakta sigani haiduna ningthaugi manai singna lauthokibado karimata khangdrabara ima. Imagi bema ima loina khangi aidi ahal loi silaklabani tungi punsi ten silaklabani imana hotnariba pumnamakse nasin naupagi ngaktani. Imana nasin naupagi ni haidana karisu thamlambadi ngamdre. Nabuk thanna pizaba phawba ngamdraba nama aina nasin naupagi karibu thamba ngamgani haibake. Ima aikhoi lanthum kaisu pamdiye nasa aikhoi gi phamdadi lanthumgi mahutta imagi punsine na maruoye ningthaugi likto pithokpiko ningthauna piba mana mathumdo aikhoi pamdiye ima.
Imagi bema, imagi karisu waruraganu. Imadi, ningthaugi lik ase samlage haina lepkre. Hayeng, aina laikhidraba matungda lik ase ningthaugi manakta nasin nopana thiluso. Aduga ningthauna pirakpa mana aduna nasin nopagi tungi lambida henna nungayay phaba. Wata padana panba ngamnanaba nangna sila uko bema. Ima! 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 Iningthau gi lik tu angang asina ningthina samlaga purakle. Ha. Ai gi lik ase hana gum ningthina semlagle dana. Nungaire. Ai yamna nungaire. Nupi masa aigi lik asibu samluge haiduna pukiba nupi dudi kadaida chatkre mahak mafam sida laktriba karigino Iningthau nupidu aikhoigi imani mahakti iningthaugi lik asi hek sambaloibaga khudakta dum laikhidre mahakne hinglingaida lik asi sambaloibaga iningthaugi manakta puraga iningthauna pigani haina wasakiba mana adu laurchu haina takpirame haujikti lik asi sembal warabanina aina karigi mana amuk piruni haibagi matung tarak padasu asigumba thaudok ase anirak hanna thokhandraga loire taribara nupi macha aigi lik asibu samgani haiduna pukiba nupi adu laktrabanina aina nangonda karamna mana piga dawribano lik ashi nakhoi anina nupi adudagi huralakpa soidana oiramgani iningthauna takpiriba wafam adubu karino nupi adu kanasu nate aikhoibu pokpiba imane iningthauna pigani haidana wasakiba mana adu aikhoida pibiro he nupi macha ningthauigi mayokta hangatna wanganganu he ningthauigi chairak phangingdrabadi haujikmak nakhoi mafam asi thadoktuna chatkro hai Iche, hauji akoina tawgadabsi karino. Ningthau mahaksu fatmandi. Ngammi matagu. Aikhui ichili pana fangadaba. Fangfam thokpa mana adu pibidru. Ai yam pendi iche. Ichegi bungo lamja macha oiruba aikhoigini haibada kanasu laijadraba ichili puana
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯨ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤꯗꯅ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ. ꯏꯆꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯏꯆꯦ. ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ. ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯉꯨꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯝꯈꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ. ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯂꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯐꯩꯌꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ.